Peb nej ncig si na, nyob nram xam Liaj Thoo Kham no na. Ces tam sim no ces sab no ces yog sab Nplog txoj kev puab kiag tus dej Nab Khoom yom. Ces zoo nkauj kawg thiab los muab kuj pas thas nas zoo nkauj kawg thiab. Tab sis xiam qhov kuv hais ntawd. No ces yog lub hab a has na. Ub, thaum ub kuv tuaj hauj lwm ib zaug saum no na. Hab a has saum no ces tseem zoo li qub na, tab sis kuv xyov nim no puas muaj neeg lawm. Ntawm no ces hlub tias M3 no na. Tej ntawd sab no ces yog muaj pas thas nas zoo kawg thiab sab tid yog Thaib yom. Zoo li no na, zoo li tsis tau tuaj xam Liaj Thoo Kham los tuaj na. No ces sab ntawm no ces yog ntawm ntug dej yom, ntug dej Nab Khoom os. Txoj kev no ces leb mus raws tuaj pab tom ub na. Cov ntoo saum no ces lawv peb hu tias ntoo dab tsi, ntoo dab tsi no ne, yog tsis paub npe, paj dab tsi no, paj yaj huab los li cas no na. Yog lawv tus raum nyuj no na. Nej hu tias, ces nej tsis tau tuaj no ces tuaj ncig thiab na. Muaj siv lav thiab na, cov saum no yog siv lav na. Teb chaws no kuj los zoo li yog hauv nroog kuj zoo li nyob pem roob nyob toj siab thiab yom, kuj muaj siv lav thiab ne, cov saum no yog siv lav ntag. Siv lav loj kawg thiab. Tav ntawd los lawv kuj tau kev zoo heev thiab. Tej tsheb ncig no ces yeej yog lom zem kawg thiab na. Ib leeg xwb los yeej lom zem, ob leeg los yeej lom zem na. Ces sab tim no ces yog sab tim Thaib lawm thiab yom. Kuv ceev zog seb. Kev ceev zog mas haj yam zoo nkauj. Tej tsheb cav na. Tab sis mas tej no muaj koob cos tag nrho li ob txoj kev no na. Los kiag rau tom no, los kiag rau neb pom ib tug tib si nyob tid na, xam ntias no kuj loj thiab os, tsis me na. Kev no mas zoo nkauj tiag tiag, kuj zoo nkauj kawg thiab. Teb chaws no ces tsheb ces tsis muaj faib na, tsheb na, tsheb thwj xwb na, tsheb no lawm thiab na. Li ntawd na, coj nej los txog txij no xwb na, mam sib ntsib dua na. Puas huab tsis pom tim tej li ces peb los saib li no, mam li txog lwm qhov mam li thaij nej saib dua lawm.